Karena masukin ke dalam dulu ini ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi di channel Nawir Channel. Nah, kali ini kita mukbang lotek Padang begitu pedas. Ini kita porsinya 6 orang, tapi kita makannya 2 orang doang. Nah, terus di sini ada lalapannya nih, terong, sama ada cabai juga. Ada kerupuk, Tinggalan cabai ya. iya, cabai ya sepasti itu. Soalnya pada doyan cabai. Iya. Doyan pedes. Ya, sebelum makan kita berdoa dulu. Ya. Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina azabannar. Amin. Ayo kita makan. Ayo makan. Pakai sendok. Kita nanti. Pakai sendok lah. Ini katanya lotek. Nah, di Padang lotek. Ya. Iya nih. Ini aku sendiri bikin. Beda sama pecel ya. Iya beda. Bismillah. Ini sayurnya cuma kol, daun singkong sama timun. Tapi porsinya jumbo banget nih. Porsi berenam nih. Makan berdua. Bumbunya apa aja nih? Bumbunya itu kencur, kacang tanah, bawang merah, bawang putih, sama jeruk nipis, sama garam. Cabenya terserah mau apa, cabai rawit, cabai Tergantung selera ya. ya tergantung selera. Sebenarnya ini bikinnya sama kayak pecel, karedok itu, cuman ini pakai bawang merah ya. Kalau itu enggak.
Terus kita pakai gula merah juga. Kalau ini nggak pakai gula. Ini ciri khas Padang ya? Iya Padang. Ciri khas Padang. Jadi dia nggak pakai gula, nggak pakai asam jawa. Kalau pecel sama kayak segala macam kan pakai gula merah dia. Tergantung selera. Kalau pengen pakai asam jawa juga boleh. Kalau aku lebih senangnya kayak gini. Pedas. Sama Ini kita makan masih di kebun ya. biasanya mendung makan pedas-pedas enak mah. Mantap. Tuh lihat porsinya tuh. Masih berenam ini. Ini ya. Padahal udah ada di sini udah ada terongnya juga. Masih kalap terong. Terongnya enak ya. Manis-manis gimana itu? Lihat ya tuh. Terus banget. Nah, ini pedas sama cabai. Ini mataharinya silau banget. Pedas. Oh, nggak tahu pedas. Garam.
ada serumnya manis manis mana itu. Aduh, pas banget. Gila, masih banyak. Ada itu airnya. Untuk meledak. Makan kuning makan pedas. Sama mungkin kalau Nawir jagonya kalau makan pedas-pedas, kalah gua. Dia capek udah habis berapa, ini aja udah pedas.
sampai ludes. Juga. Buat 6 porsi habis buat 2 orang. Ini apa namanya, lotek ya? Ya lotek. Ini enak walaupun nggak pakai apa kayak bahan pecel, cuma hampir mirip sih, cuma ada bedanya dikit. Demikianlah makan kita hari ini. Terima kasih yang udah support channel ini. Sampai jumpa lagi di video berikutnya ya. Iya betul. Nah, jangan lupa di like ya, Dari komen, share, share, dan subscribe. subscribe. Semoga kebaikan kalian mendapatkan rezeki yang berlimpah. berlimpah juga. Amin ya rabbal alamin. Terima kasih untuk dukungannya. Sampai jumpa lagi di video berikutnya ya. Oke, kita akhiri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita lanjut lagi. Sini. Ini udah habis. Bersih. Ya.